O le koe inga ngai o Mauinatu. Ngā kupu mai o ngā mākua o G-VAI o Afaese. Ma Paseka. E koa se furu kasi la kou. E mua e makua kiu maliwau. O le keinge. Longa lua o le oi o le keinge. Wa wha ilangi le fōlaunga keinge ia ko lua. E longa kolu ma ia i Maungaku. Longa wha o kau ki keli. Longa lima o whalengi ua maliu. Longa ongo o whalekolu se ngei. Ia o longa fiku kau ki pua. O longa walu o kerisimasi o lo ola pea. O ki vau ngelu o le longa iwa. E lua isi kama ua maliliu. O kasesa malififi. O ngā kua lima aile o la kou ua maliliu. Lua keinge makama e kokolu. O lo soifua ngei la ia ar koa lima. O le kala i le whangaua Maungaku. Sa kupu mai a Maungaku ngi ka mai ki se koa se furu mare kolu. E ova malkasengi. Koa se furu kolu. Ia e mua lava o ka mai ka ile o ka ainga, longa lua o ngō vema, longa kolu o le oi, longa wha o le kuaku. Ia e longa lima o Saumani, longa ongo o alofa, longa fiku elisaia, longa valu aleluia, longa iwa sa o leonge ua maliu. Lea foi sa maliu ngei. Longa se fulu o Amosa, se fulu kasi o Penkala, se fulu lua ia ovi, ia malkama o malofou. O ka ngaka ngā sa kukupu mai, ia Maungaku. Ia eko a ongo keinge, ko fiku kama. O whangau o la ko whangau. O ka inga ko lima whangau, o lo ola pea ko wha, a ua maliu ko kasi. Ia o ngove ko wha, leoi ko kasi, o a ua ko kolu, a ua maliu les kasi e whaai. O alofa e ko alua, o Saumani e ko alima, o Elisaia e ko kolu, aleluia e ko alua, Amosa e ko kolu, o pengi e ko wha, o vi e ko kasi, malofou e ko kolu, kasi ua maliu. Au fua aku iai. Mako kukupu mai ka ngaka e ko kele whanga. Ai o mako ia, ele ai ase si wasili aku mase ko alima. O mako uma ngaka e ko alima. Ele ase si wo o se ongo whanga. Le foi la ki kilo ma whakau ia ili ese senga. Le malolosi o ka ngaka. Ia, o le a whangaka ia i le kala le ai. Langa ngā le a ese hui me la koua ngai. Aia ola au kalango aku i le si o Maku Kamā. O se Maku Kamā o se kangaka whingau. Pei o ngā māua i Molimau. O le mako ainga e makikiwa. Ia sasa ilia i le malos. O si o Maku Kamā. Ia alua i alua. Lea ngā maua le Molimau o ngā pō kaima le langi.
O kai malalangi le anga a makai, anga whaasolo mai si o mako ainga. O lea ua mawai manguia, o maungaku malanga whaangau, I kongo ngei aku ngu. Lea la ua mai umailwa anga lea kia e au Samoa. Ia, o le whingau si o mako ka mai le whaingo fie, le polonga sa mako iai. Ia pika, ia o lea ua whamanguia lea kua, ua kele whangau o lo New Zealand ngei, ia ai me se foi ua maua ngā luenga, maua kupe so se mea lava, ua whaingo fie e lava ia si o mako ainga. Lala foi ngā lo fie fie o ke ngofo Samoa, ua lea luaku ai le mea lea. Awa o le whainganga o le mea. A whapea ka ika le moku e se kauanga lo lofa. Ia, pe o le mea ngā leka ke ngofo mai e Samoa. Ia, kali foi manguia o la kongi. Whawhaka ike le lava. Molimau fo ia sia mako whaifiau. Mongi le lei. Au sau le aso loke mga kuanga o ka ngu mai. Ngā vai a kura ke whongi ra kaimi o Samoa. Awa, ma ki ngā inga. O vai a ke whongi, ua makua ili ang whaia. Ia, ngā whakakope loa o mea o sau. Au ka sau ngā, la ngofo le leia koe lunga le mo. I lunga le whale mai. Ia, o whaeaku le oa, oa e malus. Ko me ngā makanga e oso alwa lele o luanga kai minga e oso elu. Lea awa o ke ngofo. Lea lawa e kau mai, o lea lawa o ke ngofo. Ia ole me sili wa e sau. O whaku awa lea, ile si au lima. Wha mai i oe, o le mea ngā o kipilo lima. Ka kolo lima kui ka ngaka. Lo lima kui a ngā. O e a lea ngā e whaia ngā luenga i o lo fia kamaleanga. I makaku i ang iai ka ngaka, ia wala, ia ngala, wakipi ele lima o sio kama. Ia, ai wakeleng ka ngaka ngon kaku i ngā lima. Ia lala ua whasolo akulava, ia ua wawaia kua ua. O le kaimi a koa le asa mako e whalma, ele iai se mea kasi, ngā lilo. Ele iai fo se mea ele kalngoa mai iai. Wa ko si sila fo ia mako le hai loko kele nga lu mangingo si o mako kama au ko ke fango ngo o ka penga ma ke feilo i malo kama lang a oko yo ko ngofo perfa yo ko fkausia wa la va mi fa fikaut kalngo a o nga ke sa mai Samoa. Waku ia oe ka singa ka ko ainga. Ia lea la, o kua e fo i malmalos. Ioi, wakele a meo ke fika longo ai. A o mangur kai milanga ai wai kapongi. La ka waunga le maua se a mango e fai e Molimau o skoi. Langa o ka koe e fua kai mi ka ko me nge, i ma koe sa loko. La e Molimau ma ko fai fiau. A oe mea whapenge family service. Kai whaka i lima kula. Ai o mai loi ngei, ia whamai e fualau kala i ke iwa wai. Ka kua aku kāua, koe si ile si kāua le punga mau. Ia ka koe fo i mai ngei, ua sosola whale ainga. Ao lea whangaka mai i se kala. O e kele le fia kala ngoa. Ia ai mangu al kaimi. E le sili e ase isi mea le kaimi. Le anga e fai fo le si mea ai a fai ngai le si mea. Ai e koe wha awakula o kala wha mole pongi.